Yazi uzokujamela kodwa uqhubeka uncuma unganikezeli. Amen. Ndithathe lithuba ke bathandekayo ndinibuyise nonke elihle igama likaYesu. Amen. Nkosi kakhulu sisilulu. Malibonge igama lenkosi. Amen. Uyathanda pha kwezi data zakhe uba kwazityhila ukuhlalisa phantsi. Uneephozi zakhe nje ezispecial. Laa nto asibhaptizela kuyithatha ixesha aphume endlini. Kaloku laa mhlobo mdi ubona uba iiphozi ayizizo ezangoku zezikukumela phambi kofulawa ezinye ziphozi ezelaa xesha lakho. Ahlalise phantsi qho bawo usilanda kwezi zango-60. Amen. Khe wandihlalisa phantsi kwenye wathi hayi kanti yango-1950 le kuyikhalisana. Siyabula kakhulu for leading this service Lulu. You are such a blessing in this church. We thank God ngawe benditsho le jacket. Ndicela simshaye izandla bazalwane le jacket iphazamisa. Wathi ugqiba wenza ngentloko. Amen. So we thank you bazalwane ke kakhulu for coming. Amen. We're coming from Tanzania at a trade service pha bekuhle kakhulu and we thank God for your prayers. Amen. Inkonzo iyathandazelwa. Amen. Hallelujah. Inkonzo ilunga ngoske ithandazelwa. So which means the church is praying those who are praying behind the scene. Amen. You cannot be able to mention them because bathandaza emfihlweni. Amen. Because when you are praying for the church, i-reward uyifumana kuThixo. Amen. You don't pray so that the pastor can recognize you. Amen. But you are praying because you have a pain and a burden for the church of God. Amen. Hallelujah. So the church, ndizama ukukhuthaza, amazwi okukhuthaza that thank you for praying for the church, bazalwane. Let's continue praying. Amen. Amen. And until lifike ibandla, ixesha yoba ibandla lithathwe. Amen. Amen. You are not here to stay, but one day we are going to heaven. Amen. Praise God. Hallelujah. Asizophila unaphakade. Ngenye imini siye ezulwini. Hallelujah. And ke ngoku I trust God ke bazalwane uba sifundise apha, we share the word of God. Ubani nobani uthatha umphako awufake entliziyweni. Xa sithetha ilanguage yezulu singathi ngenye imini siyezulu kanti kwababhalele esihogweni. Amen. That's my prayer that to see amaBethel apho siya khona. Hallelujah. Amen. And no bebhalele esihogweni sizozama unako nako sikutsale ngelinye ixesha. Siyakubona le ndlela eza ngayo esihogweni sokutsala ngenkani. Because hell was designed for the Satan and demons. Amen. Hell is not for us. Amen. Praise God. Amen. Though you may find yourself in sin. Ngoku unozifumana usesonweni. Amen. We don't preach a message that will keep you in sin. Ashumayele imiyalezo yokugcina We usesonweni. preach a message that will take out you from sin. Sishumayele imessage yokukhupha esonweni. Ntsho ke noba ubisinews hlafuna kuvela umsila, don't condemn yourself. We are going to preach the word. Ungazigwebi. Amen. And you are in the right place. Usendaweni If eyiyo. you are a sinner, you are in the right place. Ungumoni. Church is for sinners. Inkonzo le abantu abawonayo. Amen. The Ishipin and the world will not fix your life. Soze ke This is the right place to that will make you ube ngumuntu ophethe ngomso. Amen. Lots of books abantu abazifundileyo, they give them information. Incwadi ezininzi ezifundwa ngabantu zibanika ulwazi nje. Amen. And they have their own authors. Futhi ke zinababhali bazo. You find out ukuthi we have a long walk to freedom. Fumanisa incwadi ezitshoyo Long Walk to Freedom. The author of that book is the late President Nelson Mandela. Umbhali wayo ufumanisa uba ngutata ongasekhoyo. You'll find Nelson another Mandela. books that we call God is Not a Christian. Fumane enye ethi God is Not a Christian. And the author of that book is Bishop Desmond Tutu. Umbhali wayo nguDesmond Tutu. And also the Bible is a book. NeBhayibhile le incwadi. This word Bible, it means book. Eli gama lithi iBhayibhile lithi incwadi. Amen. And it also have the author. Nayo inombhali. The author of this book is God himself. Umbhali wayo nguThixo. So all these books, they have their own authors. Zonke incwadi zinababhali bazo. You will read Long Walk to Freedom. Uyamfunda Long Walk And the to author is Freedom. Nelson Mandela. Umbhali wayo ibe But Nelson, nguNelson if you have a line that you need explanation. Uba kukho umgca ofuna ukucaciselwa kuloo and ncwadi, you want to ask to the author of the book, ufuna ukubuza Nelson Mandela will not be available. uNelson Mandela akekho, awuzukwazi You will umbuza. start try to read long. God is not a Christian. Uyawufunda God is not a And Christian. if you wish to ask Desmond Tutu about, say, a line that you don't understand, Ububawela ukuqonda ngomgca ongawuqondiyo the author kuDesmond. is no more. That is late now. UDesmond umbhali wayo akekho. But ladies and gentlemen, Kodwa manene mana when we manene, come to this book, xa sisiza kule we incwadi, found it in many years. siyifumana kwiminyaka When you read this book, Xa uyifunda incwadi the le, author of this book umbhali wale will ncwadi be right next to you, lapha ecaleni and he will explain line by line. uya kuyicacisa. And we have seen the books that have been selling books, Sibonile kudala kuthengisa incwadi, but it is the only book kodwa yincwadi eyodwa le that was sell more than any books. Eyona ikhe athengiswa ngaphezulu. And when we found the Bible, Xa sifumanisa, when we are not lost. asilahlekanga. It is not the thing of white men. Ayonto yabelungu. This is the thing of God. Yinto kaThixo. Because the Bible is a message. Ngoba iBhayibhile ingomyalezo. It's not just a book. Ayoncwadi nje. Ha, ndizoshumayela ithi amen namhlanje. This is not just a book, Ayoncwadi nje, but it is a message from God. Kodwa ngumyalezo kaThixo. Because they say iBhayibhile came with white men in Africa. Bathi iBhayibhile ize nabantu It's abamhlophe. a lie. Buxokobo. Because when you read the book of Acts, Xa ufunda incwadi you yeZenzo, remember that tena lidibana noPhilip. Haleluya. Ithena lelesa Ethiopia, Ethiopia ise Africa. Philip, who he found this guy, he was reading the Bible and he asked him, "Do you understand Uyayiqonda nale nto uyifundayo? what you are reading?" So if there was no Bible in Africa, lam Ethiopia wayithatha phi iBhayibhile? Nkosi yam. When white men bring the Bible in Africa, Xa abelungu besiza nayo, they were not bringing a new thing. Babengazinanto intsha. It's new to white men, but to black men it was already there before they found. Kahle kahle iBhayibhile ize nathi. Haleluya. The problem is we like to listen on Facebook. Sithanda umamela thina. People will teach you about Christianity, but they never go to church, but they just hate church. Abantu abangangoba We like to take those statements. Sithanda uthatha loo How can you allow someone who's not saved to teach you about Jesus? My God. Amen. Amen. When you go to Nancy Kagla Clinic, Sister Diko, I cannot enter there and teach your Sister Diko how to treat a patient. Ngeke ndifike ekliniki ndifundise phaa But a platform where you will see Sister Diko that he will be able to explain. Unayo uyifundele. She understand what she's doing. But when it comes to the things of God, uba limited because la mhlaba understandwa ngabangapha. Haleluya. The world cannot teach us about this thing. Hlabathi ngeke lisifundise ngale nto. Okanye i-politician ithetha about repentance, ayazi. He's a politician, but he hates Christianity. Nkosi yam. And we have to enter in the gap and explain to them, how can you understand the things of God without the Spirit of God? Siqonda njani into zikaThixo ngaphandle Because the things of God, they need the Spirit of God. Ngoba into zikaThixo zidinga umoya You wakhe. cannot understand the things of God unless you are born again. Angeke wakwazi uziqonda into zakhe uthi uza The problem of the world, they want to know our things. Ingxaki yehlabathi funa ukwazi into We are living in the generation where they question everything. Siphila kwixesha apha isizukulwane sibuza into. They always want to know, why are you doing this? Funa usoloko zibuza kutheni senza. But the problem is that we cannot be able to answer your why Ingxaki asingeke sikwazi uphendula ukutheni unless you know the person, ude wazi umntu lo, the author and the finisher of our faith. Oyibhangi nomgqibelelisi. Because you cannot understand the Bible Ngeke ukwazi uyiqonda iBhayibhile unless you are one with Him. ude ube mnye naye. The Bible says, Bible ithi, "I will not leave you alone." Andindishiyi nedwa. I will ask to my Father Biza bawo to give you another comforter. aninike omnye umthetheleli. The teacher will remind you Umfundisi uyakunifundisa. that if you don't have the teacher, Ubani naye umfundisi, you will not understand the scriptures. Awukwazi uqonda izibhalo. Because the scriptures Ngoba izibhalo is a blank ink yi-inki nje in a white paper. Ebhalwe ephepheni. And when you read the Bible, Xa uyifunda iBhayibhile, it is no longer the ink, ayiseyiyo but it inki le, becomes a spirit Kodwa iba ngumoya. Feeding a spirit. Edlisa It's a umoya. spirit to another spirit. Umoya kumoya. That's why when you read one verse, Yiyo loo nto xa ufunda ivesi when your yodwa, spirit is broken, xa umoya wakho I uphukile, say you are reading a black ink, ndithi ufunda i-inki nje, but you are broken in a spirit. kodwa umoya wakho You are waphukile. not reading the spirit. Awufundi You moya, are reading an ink ufunda in i-inki a white paper. esephepheni But the elimhlophe. more you read it, Kodwa as you ufunda, come across to the verse ufikelele that kwivesi says, ethi, "The Lord is my shepherd. Yehova I ngumalusi wam, shall not want." andoyiki. The black ink I-inki in a white paper, ephepheni it will change iyakujika and become the spirit. ibe ngumoya. And it will go straight to Iyawuya ngqo that heart that is entliziyweni broken. eyophukileyo. Amen. Ndimshiye Mdantsane. Haleluya. Now, they cannot understand the Bible. Bayiqondi bona iBhayibhile. Because when God wrote the Bible, Xa uhamba nayo iBhayibhile when le, God wrote the Bible, xa uyityhila, when God wrote the xa Bible, uThixo eyibhala iBhayibhile, He was not using ink. wayengasebenzisi i-inki, He was not using a pen. wayengasebenzisi ipeni ubhala Because ngayo. it took 40 men to write the Bible Thatha amadoda ayi-40 for uyibhale iBhayibhile 1,600 years. kwiminyaka engamawaka, Starting from the book of Genesis. uqala kwincwadi yendalo. Oh, somebody say amen. Amen. Up to the book of Revelation. Iyofika kweyezityhilelo. Only 40 men. Ngamadoda ayi-40, But not only those 40 men. ingengawo odwa. God also write the Bible. NoThixo uqobo uyibhalile. We found him in the book of Exodus. Simfumana kwincwadi yeExodus. Who wrote the book of Exodus, the Ten Commandments? Banobhala imithetho elishumi. Read your own Bible. Funda iBhayibhile The yakho. Bible says iBhayibhile ithi he took the tables of stones. uthathile I'm talking amacwecwe. about God. Ndithetha He uThixo used his finger wasebenzisa to write the stones. ukubhala. God did not use the pen. UThixo angeke God asebenzise did not use the ink. soze asebenzise He is too big Umkhulu to kakhulu. use the things that were man-made. Xa into He ezenziwe didn't ngabantu. look for a paper. Zange akhangele He iphepha. used the stone. Sebenzisa amandla. Because when you talk about the stone, Xa uthetha ngelitye, Jesus is the stone. uYesu He lilitye. is the chief cornerstone. Uyilitye He lengqondo. started to write Waqalisa on the wabhala. first stone. Etyeni. The Bible says Bible ithi, those tables of stones la matye were amacwecwe written back and front. ayebhalwe Both of them. ngaphambili. God wrote his Ten Commandments, uThixo wayebhala imithetho which means ethetha ukuthi God was also involved uThixo naye in writing wayekho a Bible. ekubhaleni It does iBhayibhile. not end there. Ayiphelelanga. When we go to the book of Deuteronomy or Daniel, Xa ufika kwincwadi chapter kaDaniel, number 5, uchapter 5 verse number 5, verses 5, the king was celebrating. ukumkani wayegcobe Oh, phaa, where is heaven in this church? The king was celebrating. wayevuya. And the problem, there was no problem. Kwakungekho ngxaki kuloo When nto. the king was celebrating Xa ukumkani he was wayevuya, dancing ejayiva with his concubine and his wives. The nabakhosikazi. Bible says iBhayibhile ithi when the king was dancing, xa ukumkani kanye ejayivayo, he tasted the wine. evile phofu While he was drunk with the wine, wathi esaxile he njalo, made a big mistake. wenza impazamo He enkulu. tell his servants, Waxelela abahlakani, "Go there wathi yani phaa, and bring those vessels." niye kuthatha izitya. But the problem is, Kodwa ingxaki yile, those vessels were stolen in zazibiwe the temple of God. etempileni. It was not a problem Yayingeyongxaki to kuthi steal the vessels, ukuziba but the ezazitya. problem is to use the vessels for the wrong thing. They Ngendawo started to bring the vessels bathatha izitya, brought in front of the king. bazibeka phambi The Bible kokumkani. says iBhayibhile ithi they pour wine. bagalela iwayini. God was silent. UThixo They wathula, touched the gold and silver bachukumisa of igolide those vessels. kwezaa zitya. God was silent. Wathula The uThixo. Bible says iBhayibhile ithi they started to use baqalisa usela ngazo ezaa that zitya were used in the Holy of Holies. phaa kwingcwele yengcwele. Because when we come to the tabernacle, to the tent of the covenant, Xa sifika phaa kwintente, you will find the outer court. sifumana phaa You will find the holy place. sifumana ingcwele, Bayibiza njalo ngesilungu singaliba. You'll find the holy place. sifumana ingcwele, The third place is the Holy of Holies. sifumana ingcwele yengcwele. In the Holy of Holies, Kwingcwele yengcwele no one is allowed to enter. akho mntu It uvumelekileyo. was only the priest. Yayingababingeleli The bonke. things you found in the Holy of Holies, Into owawuzifumana phaa kwingcwele we yengcwele, found those vessels. sifumana ezaa zitya. But the king Kodwa ukumkani was doing a big mistake. wenza impazamo How enkulu. can you use Uyisebenzisa the kanjani? things Izinto To worship our God. Ukunqula uThixo. And you drink wine. Usele In ngazo. other words, Ngamanye I amagama want to preach now. Ngifuna ushumayela. I want you to be here now. Ngifuna In other words, ngamanye amagama he was mocking God. Wayehlekisa There was ngoThixo. no problem Kwangekho ngxaki when they took Daniel xa babethatha and the uDaniel children of God. nabantwana They bakaThixo made slaves. babenza They amakhoboka put them in the Babylon. bababeka eBhabhiloni. God was silent. Thixo But wathula. the problem is Kodwa ingxaki when you touch the vessel, uxa wasebenzisa izinto touch my kids. thatha abantwana bam Don't touch the vessel. ungazichukumisi Touch izinto my husband. chukumisa umyeni Don't touch my vessel. ungachukumisi Touch izinto my finances. chukumisa imali Don't touch my vessel. ungachukumisi Touch izinto my body. chukumisa I can umzimba go into the hospital ndingaya because I'm esibhedlele sick in my ngoba body. ndiyagula But Mr. Devil, kodwa Sathane don't touch my the vessel. ungazichukumisi The izinto Bible says Bhayibhile ithi in the Old Testament, kwiTestamente endala he, the prophet, uprofeti went to this widow. waya kulo This mhlolokazi widow was facing a big trouble. lo mhlolokazi She was ejongene about to lose their sons. wayezophulukana nabantwana The bakhe prophet of God said, uprofeti I wathi don't know the answer. andiyayo I impendulo don't know what to do. andiyazi into yokwenza He do me a favor. kodwa ndenzele le Go and borrow vessels. boleka wena Because when you izitya talk about vessels, ngoba xa uthetha you're ngezitya talking about a miracle. uthetha When you're ngomqondiso talking about vessels, xa uthetha you're ngezitya talking about overflow. uthetha ngomphalalala Or to say overflow. xa usithi phalalaka I say or to say overflow. Jesus I say or to say overflow. wathi othe overflow When you talk about vessels, xa uthetha we ngezitya are about to overflow. sithetha ngophalala David says, David uthi my cup overflow. indebe yam When iyaphalala you bring the vessels, xa uthetha you isitya are giving God the platform unika uThixo to indawo perform a miracle in your uba life. enze umqondiso I say, God does not need your tears. uThixo akadingi inyembezi zakho God does not need your words. uThixo akadingi He mazwi akho only needs the vessels. udinga nje The isitya Bible says Bhayibhile ithi she goes to the streets. waya ehlaleni She goes to the neighbors. waya kubamelwane She knocked at the door. waqoqoza emnyango They said, it's you again. wathi nguwe futhi Yesterday you were here izolo ubulapha borrowing a sugar. uboleka iswekile She started to say, wathi ngoku no, I'm not here andikho to lapha borrow the money. uzoboleka I'm imali not here andikho to lapha ask for the bread. uzofuna isonka Please kodwa ngoku give me ndiboleke vessels, ndiboleka isitya empty vessels. isitya esinye Because what God is about to do, loo nto uThixo azawuyenza what God is about to do, loo nto uThixo azawuyenza that it needs empty vessels. idinga isitya God does esingenazo not need us Thixo akasidingi to assist Him. simncedise I feel the vessels siyaziva izitya that are going to be overflow. When ezizophalala we start this week, xa siqala le the veki devil that was facing your life, usathane bejongene nawe time is over. ixesha liphelele I'm talking to those demons ndithetha that namadimoni were trapping your life. ahlukumisa impilo I feel yakho God in this place. Ndiziva uThixo Just bring the vessels. yiza Bring nesitya the vessels. yiza nesitya God is wena about uThixo uzokwenza perform a miracle. The ukuqondiswa Bible says Bhayibhile ithi when the king celebrates xa ukumkani wayebhiyoza using the vessels, esebenzisa he ezinto started to see a finger. waqalisa ubona God does not need you to use the arm uThixo akadingi to ngalo deal with the enemy. He does not need his whole body. akadingi mzimba He will wonke not leave the throne akasoze asuke because of etroneni the king. ngenxa He just stretched the hand and used the finger. wabhala The ngoke Bible says Bhayibhile ithi while they were dancing, ngoku they besenjalo started to see babone a finger umunwe writing in the wall. bhala The edongweni Bible says Bhayibhile ithi he called the people who know things, wabiza abantu abazizi called all the wise men wabiza abantu to interpret abanobulumko that writing. qonda batolike The Bible says Bhayibhile ithi they were not able to interpret. babengakwazi Can you help me utolika with amen? haleluya I feel like preaching now. ndifuna ushumayela I feel like preaching. ndifuna I ushumayela want to revive the church. ndifuna ukuvuselela I want to revive the church. ndifuna ukuvuselela I'm ibandla sick and tired of ndidiniwe the devil ngosathane tormenting your life. ohlukumeza impilo I'm yakho here ulapha bind that devil. ukumbopha I'm sick and tired ndidiniwe of the devil ngusathane that is holding your okubambileyo finances. neemali zakho Chains are about to be broken. Isibopho I feel siyaqhawuka. God. Kodwa thina to sikwazi interpret this writing. ukutolika le nto ibhalwa. How can you interpret Ukutolika the kanjani Bible iBhayibhile without having the ungenaye author of the Bible? The umbhali? Bible says, IBhayibhile ithi the king said, kumkani wathi call Daniel. bizani uDaniel. Daniel was a slave. UDaniel lo wayelikhoboka. Daniel was not a free man. Wayengakhululekanga. But when you have Christ, Kodwa xa though unoKristu you are chained, ngoku ubotshiwe you are a free man. ukhululekile. We are bound in South Africa Sibophelekile South by Africa the right that coming from the government, ngenxa yemithetho ebotshiwe the right that they give the world imithetho enikwa is lihlabathi against our Bible. iphikisana neBhayibhile. We are bound Sibotshiwe but free. kodwa We are sikhululekile. bound but we are free. Kodwa sikhululekile. You want to correct your kids at home, Ufuna ulungisa umntana but the rights of this government kodwa umthetho lo will turn against you. akuvumele. The rights that they give this generation Imalungelo enikeza is for lesizukulwane them to correct the parents. uba bona abantwana balungise. We are bound, Sibotshiwe but you are free. kodwa sikhululekile. Daniel was a slave UDaniel in a wayelikhoboka far country. ekude No friends, kungekho bahlobo no neighbors. kungekho The bamelwane. Bible says, IBhayibhile ithi bring Daniel here wathi biza because uDaniel. the thing that we are seeing now, Lo nto siyibonayo we are not able to see to explain. asikwazi thina utshona. They bring Daniel. Babiza uDaniel I said, even if you are sick in your body, bathi noma wena they will uyakhula call you. baza kubiza. I say, no, even if they criticize you, Noma bona they will call you. abakubiza They will remember you. bakhumbula They will gossip about you. bakuhleba But they will call you kodwa bakubiza when they need advices. abadinga They hate you, but they want to be in their presence. kodwa badinga The Bible says, iBhayibhile ithi when Daniel arrives, uDaniel he efika started to look waqalisa ukujonga into the wall. edongeni The spirit in the spirit, umoya the emoyeni spirit of God umoya kaThixo started to give him the interpretation. waqalisa ukunika ukutolika. Tell and explain to the Daniel. Wathi kuDaniel God was writing the Bible. uThixo lobhala iBhayibhile. God was writing a Bible uThixo wayibhala for iBhayibhile the second time ekwesibili in the Old Testament. kwiTestamente When we endala. go to the New Testament, Xa sifika he was kwiTestamente writing for the third time wayebhala okwesithathu and for the final time. nokokugqibela. Because when it entered to the New Testament, Xa sifika kwiTestamente entsha we are only finishing the race. sigqiba phaa iresi. We are not here to stay long. Asayi kukuhlala Ladies and gentlemen, manene namanene fasten your safety belt. uqalisa ubopha We are not ibhanti here to stay. asizango Don't zokuhlala. try to look for people who love you. Sufuna abantu We are abazokuhlala. just passing. Our home is heaven. Ikhaya lethu One lizulu. day the trumpet will shout. Ngenye imini ixilongo lokukhala. We are not here to please anybody. Asizango We are zovuyisa. preparing our way home. Silungisa indawo yethu obheke ekhaya. Soon and very soon, Suyinyanjena. we are going to see the King. Sizoyibona I ikumkani. say soon and very soon, we Sinyanye. will see him. We Siyobona. will see the wounds. Siyobona We will amanxeba. see everything. Siyobona yonke into. Oh, I wish I can have that time. Ngiyabawela ukuba nalela xesha. I'm waiting for that time. Ndimile la xesha. I will no longer talk about Jesus, Andisayi kuthetha ngoYesu. who I'm not able to see with the naked eye. Angakwazi umbona ngeliso But when lenyama. that day comes, Kodwa la mini xa it's ifika like that day of the Apostle John. iyawuba ngathi yilaa mini kaapostile uJohn. John says, Yohane uthi I was there. bendikho I hear the words ndiyawova amazwi like a wave of sea. When I'm turning around, xa ndijika I see someone ndibona umntu wearing a white garment. enxibe ingubo When I look emhlophe. the eyes of this person, Ndibona amehlo they akhe were like flames of fire. afana nelanga When I look at the belt, Xa ndibona it was the ibhanti belt of gold. ime ifana Who is this man? Is the author of the Bible. Who is this man? Is the one that we are safe in his name. Who is this name? Is the one we've been calling on his name and seek we're free. I'm closing now. The Bible says, Daniel explained. He explained the finger of God. When we go to the New Testament, Jesus wrote down in the floor of the temple. No one could understand. No explanation what he was writing there. not using the ink. Ngoba He was using the finger. Wayesebenzisa. God will use the finger uThixo in these usebenzisa last days to write His word ukuthi abhale in the believer's heart. emakholweni. The Bible says, "I will change your heart, Yakuzitshintsha iintliziyo, the heart of the stone, iintliziyo and zelitye, give you the heart inike iintliziyo of the spirit." zomoya. Because these days that we are living in, Ngoba kwexesha siphila we are living in the days sidinga siphila not kwintsuku of the church. not intombi. If your mind is full of the church, you are going to miss the move of God. Uzawuphilikana. Take away your church. Kuphi imfihlo? Take away your pastor. Kuphi umfundisi? The Holy Spirit Umoya oyingcwele is about uzokwenza to shake his church. usishukumisa Is about to change the heart intliziyo of a stone. Atshintshe God has intliziyo. been speaking to you, uThixo uthetha nawe but you're not listening. kodwa The umamele. problem was your heart. Ingxaki If you intliziyo. want God Ufuna uThixo to use his finger asebenzise to write in your heart, entliziyweni yakho, you need to allow him udinga to umvumela change your heart atshintshe intliziyo to yakho become a heart of the spirit. ube nentliziyo yomoya. Close your eyes, I'm praying now. Vala amehlo. I want Ndiyathandaza. those people Funa ngoba who said, "I'm here in this church, abathi ndilapha but kweli please, God, kodwa Nkosi change my heart." tshintsha intliziyo The heart yakho. of stone Intliziyo is yelitye very stubborn. The inenkani. heart of stone Intliziyo does not yelitye want to repent. Ayifuni uguquka. Oh Lord, Oh Nkosi, I don't want to die. Andifuni ukufa. The same heart. Nentliziyo enjena. Elder Gadwin.